Kgotso mmaeso, tsatsi lena re tlo etsa video ka maele a Sesotho. Re tlo bua ka maele a mahlano fela a sa tlwaelehang. Maele a pele ke a reng mphemphe ya lapisa molekane, motho o kgonwa ke sa ntlo ya hae. Maele ana a hlaloseha ka hore batho ke hore motho o lokela ho iketsetsa ka matsoho a hao ntho tseo di hlokang. O se ke wa phela ka ho kopa wa batla mona hobane ha ba o kona mona ehlile o tla sokola, o tla sarela. Maele a bobedi ke a reng hlahlela le laka le leng. Ana ona ke maele a kgalemang boikgomoso kapa boitshepo, boitjaro. Ke maele a reng ntho di hloka ho etswa ka tshebedisano mmoho. Jwalo ka ke hore a ntse batla a ya le maele ana a reng bo ntja pele e hlolo ke sebata, leswele le beta poho, hlahlela le laka le leng. Maele a mang ke a reng raka le shwetswe ke molebo. Leraka ke mokopunyana ona wa mehope ona, wa bona. Jwale molebo ke metlwang ena ya ona ena e tla nama ebe e etsa dipalesanyana tsena tse tla di kgakeledi tse ding tse mehopenyana o bona palesa tsa mokopu. Ke botho ke dithunthung fela maele ana a reng raka le shwetswe ke molebo, maele a batlang a soma tjena, a batla a tsheha mojapele. Kore motho ana kgorahwane ha kgora e tsamaile jwale a sa setse a ponne fela, ke boemo bo jwalo. Kore a batla a tsamaisana mmoho le yana hore madiba ho ptjha matala fela yona e batla e hlalosa ka botebo hore na a tena ptjha hobaneng hoba molebo o shwele. Jwale molebo a ke kono fepela leraka kore ngwana tjhe ke maele a sa nepanapalang tjena. O le motho a kgotso ehlile ha ona a sebedisa ngata. Maele a latelang ke a reng mmesa mohlwane ha apane. Jwale maele ana ona a hlalosa ka mohlwane pele ke tsie e nyane. Tsie ya ke keng ke tsia badimo, ke le rutle lena le e kgolonyana ho le rutle tsia badimo fela jwale mohlwane ke tsie e nyane, ke tsia badimo e nyane. Jwale mmesa mohlwane ha apane. Maele ana wa utlwa tjhe ha o besa mohlwane ke ntho e kananyana, ha o ka wa tsela fela e tla go baphama, o tla fumana o tjhele loge ho sena letho. Jwale a hlaloseha ka hore motho ha na le sa se baballang sa se ratang, ha be le kgotso, ha phomole kelellong, o dula a fadimehile nako ena kaofela a leka ho sireletsa sena se a se ratang. Mohlala, morui ka thabeng ka mane, dinku tsa hae hle di mo robatse ka nako e kgolo e nyane o dula a ntse a nahanne ka tsona ebe bosiu bo ke tlo tswa ho thweng ebe na ke tla ke ha bohlothe. Jwale ka ho tshwana ehlile mmesa mohlwane ha apane. Jwale maele ana ehlile a bile a tiswa ke polelo yane ya Mokana Jesu ka Bebeleng mo a reng mo letlotlo la lona le leng teng le dipelo tsa lona di tla ba hona teng. Kore ehlile ntse bolela yona taba eno ya hore seo se baballang ehlile o tla dula o se nahanne ka nako tsohle. Maele a ho qetela ke a reng o oka seso ka makgapha. Ana le ona ke maele a kgalemang hore ha o na le taba, o batla ho etsa motho taba e leng nnete e tla mo thusa, eo bolelang hore ehlile o tlameha ho utlwa, o mo jwetse nnete, o se ka nna wa potapota, o se ka reka tshobotsi tsa hae. Hobane jwale ha o etsa jwalo ha o mo rate, kore maele ana a tswa boemong boo motho a tswileng seso, jwale o hloka ho pepeta a tswe boladu, ebe jwale o ntso mo tetesa ha o mo etse o etsa eka wa mo rata, ene ha se o mo rata hobane jwale o qetella a tlo petla ka ha o no mo thusitse ka ho se penya, utlwa bohloko hona hono fela bonyane o tla ba fodile. Basotho ehlile ke batho ba bohlale, wa utlwa bane ba na le medicinal knowledge
le le ntle haholo atjhe ho tloha mona e re buse ka maile ana he o tlo tjho na ona wa tseba na bolelang le ona ne ke a buileng ko bua nna ehle ke a buile ka mokgwa ne paetseng kapo wa tseba ka tsela e fapaneng maile a mang ke ana hore makabe a jowa ke bana e a shwa mahe a bole tsie di jana seropeng moshanyana towe o bapala ka mathe metsi a le teng moshanyana towe o bapala ka mathe metsi a le teng a tsholo ke dikgomo